Чылай чухне ҫул-йӗр ҫинче сиксе тухакан пӑтӑрмах автомашина штурвалӗ умӗнче ларакан ҫынран килет. Водитель техника хӑвӑртлӑхне ӳстерет, хӗрӗнкӗ пуҫпа ҫула тухать е тата ытти ҫул-йӗр правилине пӑсать. Вӗсен пӗтӗмлетӗвӗ инкек, хурлӑх, куҫҫуль. Кӑҫал, шел пулин те, ӳсӗрле транспортпа ҫула тухакансене час-час шута илнӗ. Ӳсӗрле е мухмӑрла тухас марччӗ мӑн ҫула. Киккирике кӑшт хӗртсен руль умне лармалла мар тесе асӑрхаттарса сӑвӑҫсем те йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫалаҫҫӗ. Анчах та цифрӑсем шухӑша яраҫҫӗ. Паянхи куна пирӗн хулара 479 инкек пулса иртнӗ. Вӗсенче пирӗн вунӑ ҫын вилнӗ, 442 ҫын аманнӑ пулнӑ. Ҫак инкексен шутӗнчен 26 инкек ӳсӗр водительсемпе пулса иртнӗ. Ҫак инкексенче пин вилнӗ ҫынсем пулман, вӗсенче ал икӗ ҫын аманнӑ пулнӑ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем йӗрке пӑсакансене тупса палӑртас тесе кашни кунах ҫула тухаҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ тӗп хулара ӳсӗрле руль умне ларнӑ 552 ҫынна шута илнӗ. Вӗсенчен 407-шӗ медицина тӗрӗслев витӗр тухма хирӗҫленӗ. Эрех-сӑра ӗҫсен автомашина штурвалӗ умне ларсан административлӑ майпа явап тыттараҫҫӗ. Ҫулталӑк ҫурран пуҫласа ик ҫул таран водитель удостоверенине туртса илеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех 30 пин тенкӗ штраф хума пултараҫҫӗ. Иккӗмӗш хутчен руль умне ӳсӗрле ларнине шута илсен уголовлӑ ӗҫ пуҫараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех виҫӗ ҫул таран ку водителӗн руль тытма ирӗк пулмасть. Енчен те суд ҫак айӑплав йӑвашрах тесе йышӑнать пулсан тата 480 сехет е икӗ ҫулччен тӳлевсӗр ӗҫлеттерме, ҫавӑн пекех икӗ ҫул таран ирӗклӗх прависӗр хӑварма пултарать. Руль умне ӳсӗрле ларакана темӗнпех хытараҫҫӗ. Правине туртса илеҫҫӗ, штраф хураҫҫӗ, темиҫе талӑка хупса та лартаҫҫӗ, анчах вӗсемшӗн пурпӗрех ик айкки те тӑвайкки темелле. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем кӑҫал иккӗмӗш е ытларах хутчен ӳсӗрле руль умне ларакансене пӗлтӗрхинчен вунтӑваттӑ ытларах шута илнӗ. Умра, уявсем. Апла пулсан йӗркене пӑсакансен хисепӗ тата та ӳсме пултарать. Паянхи куна пирӗн хулара ҫулталӑк хушшинче 17 мероприяти ӳсӗр водитель туса ирттернӗ пулнӑ. Ҫак 17 мероприятинчен ҫиччӗшӗ пирӗн хамӑрӑн хулари ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗпе тунӑ. Мӗн тесе калас килет ӗнтӗ, хальхи вӑхӑтра пирӗн уявсем пуҫланаҫҫӗ, корпоративсем пураҫ ӗнтӗ. Эпир ҫана пӑхсан те, тишкерсен те ҫак канмалли кунсенче ҫак мероприятисене туса ирттеретпӗр. Тепӗр эрнинче те ӗнтӗ Новый год пуҫланиччен ҫак мероприятие кашни кун ирттересшӗн эпир. Ҫавӑнпа кам сӗтел хушшине ларать, кам алла черкке тытать, эрех-сӑра ӗҫекен пулсассӑн эрех ӗҫсессӗн руль умне лармалла мар. Мӗншӗн тесен сирӗн пурнӑҫ сирӗн алӑра. Урӑ мар водитель айӑпӗпе ҫул ҫинче питех те нумай инкек пулса иртет. Автомобильпе пынӑ чух тӗп вырӑнта ҫул ҫинче мӗн пулса иртнине тимлӗхре тытни тата лайӑх реакци. Алкоголь вара ку туйӑмсене самаях чакарать. Виҫесӗр ӗҫсен вуҫех те пӗтерет. Тепӗр хӑрушлӑх, водителӗн япӑххинчен сыхланас инстинкт та пачах ҫухалать. Нумай чухне ӳсӗр водительсем хӑвӑртлӑха уямаҫҫӗ, светофорсене те, ҫул-йӗр паллисене те курмаҫҫӗ. Тӗттӗм вӑхӑтра кӑна мар, ҫутӑра та ҫуран ҫӳрекенсене те асӑрхамасан та пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та водительсен алла черкке тытиччен темиҫе хутчен шухӑшламалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.